Rơ̆ mơ̆n ôh gŭ nô. Pĕt, wah, gơ̆ mŭn kơ ƀuh. Yă. Ê, nă, ƀing ih, ri ri kơ anai. Ri, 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 tơƀuh, tơƀuh nô, tơƀuh nô, ri, ri. Ri, ri anai, nă, khăn anai, ri anai. Ƀing ih. Ê, ƀu ri, ri, nă, kơ anai, ri, ri anai. Ih, nă, wăt nô. Ƀu ri, dŏ anai, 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 hông anai, anai. Ba, anai, anai. Anai phung lăp anai, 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 kơ ƀing ƀing kơ ƀing ta, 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 anai, wơ̆t kơ ƀing ta, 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 anai, mơ̆n. Anai mơ̆ng ƀah anai, ta nao mơ̆ng tơlơi kơkuh, mơ̆ng mơ̆ng kơčuh, jing mơ̆ng hrơi Sabat ƀing ta, ta, Khua Yang Yêsu, ta pơtŭ tơ̆ng ñu, ta anŭn, ta pŭt tơlơi pơhiăp ñu, ta adoh ñu, ta pơtŭ anai mơ̆ng ta pŏk mơ̆ng mrô adoh mrô 14. Adoh mơ̆ng bĭt. Mrô 14. Adoh črăn sa, lĕ črăn dua, lĕ črăn klâo, ta kơkuh lĕ. pă. Laih ta ƀuh laih, ta hră hơbĭt. Kâo nao kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang hlŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ Bă Mari, pi kian laih anŭn tơkeng gơñu. Ñu ruă nuă kah yŭ tơngan pô pơala, arăng kŏng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hlŏng klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô Kơtang biă mă, mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing djru, amăng abih bang tơm djuai mơnuih, kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Tơdah ta ăt dơ̆ng mơ̆n, rơkâo kơ sa čô dơ̆ng mơ̆n, laih anŭn rơkâo kơ Ơi Adai. Haleluya, haleluya, Ơi Adai Ama, mơ̆ng pô, ană pô tơpă, yang sa pô tơpă. Mơi pơñu či, mơ̆ lăng mơ̆ng sa tơm, sa tơm, mă yang pơjăn. Čen čai mơi hơdip lŏn tơnah, mơi ƀu iâu, lŏn tơnah, mơi bruă ngă, bruă tăp năm, ƀu năm, năm, mơi năm, mơi ƀu iâu, mơi năm, bruă, mơi năm, bruă, mơi bruă anai. Anai Khua Yang amăng guah anai, jing guah hrơi tơm, đơ kơ ayŏng adơi mơi tăp năm ƀu ƀu ƀuh, tăp či ƀuh hrơi tơm mơi ƀu ƀuh năm tăp hlơi. Tăp ƀuh, tăp mơ̆ng anai tŭ, ƀu ƀuh kơ arăng čang ƀu ƀu ƀuh. Ơ Khua Yang, tơdah mơ̆ng kơ ƀing gơmơi kơ hơbĭt amăng sang anŏ ñu mă dêh anai. Yang ih pô truh tơlơi bơni hăng sang anŏ ñu, kơ tơlơi yang sang ƀing kơ ƀing čô gơmơi kơ mơčang kơ djă kơjăp, kơ tơlơi djă ih. Djă kơjăp amăng kơđa gơmơi kơ tơlơi ih, kơ ih gơmơi. Hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, dơ̆ng mơmŭt amăng tơlơi hơdip, hơdip, ƀuh mơ̆ng sa tơlơi kơ ƀuh amăng tơlơi ih, ƀuh sa tơlơi. Rơkâo tơlơi yang ih lăng amăng tơlơi mŭt amăng tơlơi kơ ih, ih kơ ih, ih kơ ih, ih kơ ih, ih kơ ih, lăng, lăng ƀuh laih, Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta, rơkâo ƀing ta. Anai tơl dơ̆ng anai ta čang mơ̆n mơ̆n ƀing song mai tơl ta, atŏh ƀing ta anai, rơkâo ƀing ta đi ra tah anai. Anai ta gŭ đi dua hơbĭt lăm amăng mrô 213. Dua hơbĭt 213. Akŏ ñu jing nao bĕ. bơni kơ Ơi Adai, anai jing lĕ sui laih Khua Yang Yêsu ñu pơtă tui anai, ñu nao bĕ, nao bĕ, ră ruai tơlơi Khua Yang. Ta bơni kơ Ơi Adai, ta tŏ tui dơ̆ng, kâo kơmơ̆n kơ pap ñai, ta tŏ tui dơ̆ng, mă tơlơi ta pơnăng bơni, sang kơ kâo kơ mă nao. Ta tŏ mơ̆ng tŏ mrô 224. Ƀơi anăp plơi čô čang, ơ Ơi Ama, pô pơkă kơ ƀơi anăp, pô pơkă yang ngă hiam ih tŏ hơbĭt, gơmơi mơ̆ng guah anai, gơnam drap mơ̆ng tơlơi kơkuh pơpŭ. Ơ Khua Yang, yua ih brơi laih gơmơi, mơ̆ng rơsa, rơtuh hrơi năm, mă bruă čar sat laih gơmơi. Ơ Khua Yêsu, ta truh mơ̆ng mông anai, mơ̆ng hrơi anai jing hrơi juh, ră brơi hiam klă lăp mơ̆ pŭ, lăp bơni kơ anăn ih, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Anai anai mơ̆n, ơ Khua Yang, anai čô ih mơ̆ng tơlơi mĭn prăp met laih, mơ̆ng pran jua ñu kiăng kơ hơdră bơni kơ ih, yua kơ abih bang dram gơnam ƀôdah prăp kăk anŭn tơnah ih pô brơi tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi kơ sa rơđeh anai. Anai anai mơ̆n hmâo pran jua ñu kiăng hơdră bơni ih, ơ Khua Yang. Yua kơ ñu thâo abih bang mơnơ̆ng mơnuă ƀơi tơnah anai ih pô pơtih jing pha brơi ñu, ơ Khua Yang. Ră anai ñu pơyơr ih, ơ Khua Yang, kơ pô ih tŭ tơlơi bơni hiam, đing ană čô ih kiăng pơtih čan seh sat, ơ Ama ah. Kiăng ñu thâo tơlơi pơyơr anai, hăng tơlơi khăp khăp ih sĭt ih, ơ Ama ah. Yua kơ dôm hră tơlơi Ơi Adai ih pơhiăp ih pơtă hră ih čih gơmơi, ƀôdah gơmơi pơm dram gơnam tơnah. Brơi thâo ƀơ̆ng, hmua thâo đĕ, hmua thâo đĕ mă. Samơ̆ brơi gơmơi pơm bĕ dram gơnam hăng gơmơi pô tơdơi adih. Brơi ƀu thâo ƀơ̆ng, hmua ƀu thâo đĕ, mơnuih ƀăn thâo klĕ mă brơi sem, ơ Ama. Ơ pă dram gơnam gơmơi dŏ, laih pran jua gơmơi dŏ mơ̆n mă, ơ Ama ah. Rơkâo ih yua mơ̆n prăk anai. Mơ̆ng sang Ơi Adai gơmơi, tơlơi ngă hiam gơmơi kiăng gơmơi pơyơr, hăng tơlơi khăp sĭt, ơ Ama ah, kiăng gơmơi yua abih bang bruă, tơlơi mơ̆ng sang Ơi Adai ih anai, mơ̆ng prăk anai, kiăng djơ̆ tui ih čang, ơ Ama. Anai anai, ơ Khua Yêsu ơi, kơ kâo tơlơi khăp, tơlơi pap ih, tŏ hơbĭt gơmơi dơ̆ng, ơ Khua Yang, hlăk či nao prăk pơkŏn dơ̆ng, ơ Ama, rơkâo ih wai lăng, ih pơgang brơi, kiăng kơ tơlơi kơkuh pơpŭ gơmơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua, ơ Ama. Mơ̆ng anai kâo bơni ơi ih, kâo iâu laĭ anăn Ama ih pô pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hrơi tŏ dơ̆ng lĕ ta ƀă pơtih rai amăng mrô 48. 48 jing akŏ ñu jing sang Ơi Adai. Laih anŭn kâo đŏk jơlan glông lĕ ƀing ih, jing đŏk jơlan tŏ tui. Jing tơmrah kơ yua jing 336. Laih anŭn, ta pŏk păng lu tŏk pơpih rai, mrô 48. Ƀuh laih, năm, pih rai ta. Hră mơ̆ng Pôl, sa čô khua ding kơna Krist Yêsu tui hăng tơlơi Ơi Adai kiăng. Čih mơit kơ phung sang Ơi Adai dŏ pơ plơi Êphêsô, laih anŭn kơ ƀing tong ten amăng Krist Yêsu. Rơkâo kơ Ơi Adai, Ama ƀing ta, laih anŭn Khua Yang Yêsu Krist, pap kơ ƀing gih, laih anŭn brơi kơ ƀing gih tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ Ơi Adai laih anŭn Ama Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist, Ñu pô brơi kơ ƀing ta djŏp mơta tơlơi hiam mơak mơyang hăng adai adih, yua mơ̆ng ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng Krist. Hlâo rai jing kơ lŏn tơnah, Ơi Adai hmâo ruah mă ƀing ta amăng Krist laih, kiăng kơ ƀing ta thâo jing hiam klă, laih anŭn ƀu hmâo tơlơi ruah ôh ƀơi anăp Ñu. Yua kơ Pô khăp kơ ƀing ta, Ñu pơkă hlâo laih brơi ƀing ta hmâo tơlơi dưi jing ană Ñu. Yua mơ̆ng Yêsu Krist, Ñu pô kiăng laih anŭn mơak ngă tui anŭn. Kiăng kơ ƀing ta bơni hơơč kơ Ang Yang, tơlơi Ñu pap jing tơlơi Ñu brơi đôč kơ ƀing ta laih amăng Ană Ñu khăp biă mă. Yua mơ̆ng Krist djai tuh drah Ñu, ƀing ta hmâo dưi hmâo tơlơi song mă laih anŭn tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi Ơi Adai pap prŏng đơi. Ñu pha brơi ƀing ta lu tơl ƀu thâo pơkă ôh, djŏp mơta tơlơi rơgơi laih anŭn tơlơi thâo pơklaih. Ñu pha brơi kơ ƀing ta thâo tơlơi hơgŏm, tơlơi Ñu kiăng tui hăng tơlơi Ñu pơkă hlâo laih amăng Krist. Tơlơi Ñu pơkă hlâo anŭn či jing sĭt djơ̆ mơ̆ng hrơi Ñu. Ơi Adai pơjơnum laih abih bang mơnơ̆ng hrŏm hơbĭt Krist, wơ̆t tơlơi mơnơ̆ng hăng adai laih anŭn ƀơi lŏn tơnah anai mơ̆n. Tui anŭn ƀing gih ƀu djơ̆ ană tuai ƀôdah ƀing mơnuih đom dơ̆ng ôh. Samơ̆ ƀing gih jing ană plei pla hrŏm hơbĭt hăng phung kơ Ơi Adai laih anŭn ƀing amăng sang anŏ Ơi Adai. Arăng pơkơ̆ng ƀing gih brơi atur kơ ƀing khua ding kơna, laih anŭn ƀing pô laĭ lui hlâo pơkra laih, laih anŭn Yêsu Krist pô yơh jing boh pơtâo atur. Ñu jing pô kơjăp pơkơ̆ng abih amăng sang hrŏm hơbĭt laih anŭn ngă ñu jing sa boh sang yang hiam klă amăng Khua Yang. Ƀing gih mơ̆n, yua kơ pơgop amăng Ñu, Ñu pơdơ̆ng ƀing gih hrŏm hơbĭt hăng ƀing pơkŏn jing sa boh sang Ơi Adai amăng sang Yang Bơngăt Hiam. Anai jing sa tơlơi yôm pơphan amăng hră Êphêsô črăn 1, mă mơ̆ng 1 truh kơ 10, črăn 2, mă mơ̆ng 19 truh kơ 22 anai. Čih tơdah ƀing ta kiăng sem kơten phung sang Ơi Adai, kiăng ta bơni kơ Ơi Adai. Kiăng ta tŏ tơ̆ng ta kiăng hmư̆ mơ̆ng ƀing phung ayŏng amai adơi ƀing ta dŏ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo ƀing ta đĭ lĕ đăp lĕ, pŏk ƀu gru dŏ, gru 234. Anai jing tơlơi Khua Yang Ơi Adai hmâo brơi ƀing ta hmâo sa tơlơi adoh, ƀing ơi Adai. Anai ñu kiăng ƀing ta đuaĭ tui, đuaĭ tui Khua Yang ƀing ta. Laih anŭn kâo kơ ƀing ta rĭm čô ƀing ta lĕ ƀuh lĕ pơsat Khua Yang Yêsu iâu. Ñu kiăng đuaĭ tui, đuaĭ tui ñu nanao, nanao, nanao. Ƀing ta. Mơi tŏ tơdơ̆ng lăm ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai hmâo čĕ. Ñu thâo ta, ta thâo čĕ lĕ Ơi Adai. Ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Haleluya, Khua Yang Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt Hiam, hmâo ta anăp pơpŭ Khua Yang. Mơ̆ng anai, hlơi kơ mơi hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih. Plah wang anai hmư̆ mơ̆n laih anŭn pơpŭ yom Ơi Adai, anŭn mơ̆n kơ Ih. Rơkâo kơ Ih tuh mơyun brơi, laih pah jơlah, wơ̆t kă ƀơi anăp ƀă, wơ̆t kă lăp ôh, rơkâo kơ Ih pô mơ̆n pơpă brơi kơ rĭm čô gơmơi ơ Khua Yang. Mă ƀing anăp Ih ơ Khua Yang, rơkâo kơ Ih pơtô pơhrăm brơi lăm pran jua čô gơmơi, kiăng kơ gơmơi thâo hur har, kiăng kơ huĭ pŭ kơ Ih, kiăng kơ thâo nao jĕ kơ Ih ơ Khua Yang ah. Tui amăng tơlơi adoh đăp Ih hmâo čih anai. Hlơi thâo pơyơr pran jua hăng tơlơi adoh, hăng tơlơi khan, hăng tơlơi ră ruai djŏp mơta, kơ anai Ih hmâo ră ruai. Hlơi thâo ră ruai, răng rai kơtang, kiăng kơ răng rai hăng tač kơr, hlơi gum bruă, hlơi anŭn kiăng kơ hing ang anăn Ih ơ Khua Yang ah. Mơ̆ng anai tŏ tui ơ Khua Yang, kâo či hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih, kâo Ih dŏ pĭt ƀơi lăng kơ gŏp čô gơmơi, laih mơ̆ng phŭn laih truh đŭt tơlơi jua. Kơ tơlơi yang sat yang ngă rŭng răng amăng tơlơi hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih, kâo či pơsut tơlơi hơdip ƀă ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai kâo pơyơr tơlơi laĭ anai ƀơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kơ anai jing sa čô mơnuih ñu nao sŏk ia. Pŏk ia, pŏk kăt, tŭ hăng ƀă pô ƀă lăm pran jua tơlơi hơdip ta, pŏk pran jua tơlơi mĭn ta, lĕ tŭ gŏp ƀă pŏk kăt Ơi Adai. Kiăng Ơi Adai kĕ ñu pơtă tăn kâo kơ rĭm čô ta, kiăng ta čăk pioh, kiăng ta čăk jăp, kiăng tơ Khua Yang Yêsu trŭn rai ƀơi tơnah anai, či yap ƀing ta jing sa čô mơnuih đăp. Mơ̆ng tŏ tơdơ̆ng, kâo ƀing ta tŭ tơdơ̆ng, ta tŭ gŏp ƀă pŏk kăt Ơi Adai, kâo kơ tơnah anai, kâo ƀă. Anai phung nao, bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ rĭm čô ƀing đuaĭ ta amăng guah anai, či tŏk bơni sang sa čô ƀing, či tŏk bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ sang anai anai, ta kơ hơdip amăng guah anai, ta kơ hơdip amăng guah anai, ta kơ hơdip amăng Tơ̆ng kơ anai, ƀing ta tui kơ anai, ta tui hiam tui găn, tui sat sal, ta tui kơ, ta ƀuh hiam tui găn ôh, ta ƀuh tui sat sal ôh, ta mơak mơ̆n, mơ̆ng kơ anai, samơ̆ kâo ƀu hmâo tơlơi kĕ kiăng ôh, ôh, đăp brơi, ƀing ta mơ̆n.